Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, hayya 'alal falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, fa ya ibadallah, ittaqullah, ittaqullah, usikum wa nafsi bitaqwallah azza wa jal, faqad fazal muttaqun. Saudara-saudaraku kaum muslimin, jamaah salat pada Jumat yang dirahmati Allah, marilah sama-sama kita meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bagaimana meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala? Setiap 1 minggu sekali kita di dalam masjid ini untuk bermuhasabah. Mari kita evaluasi, mari kita hitung-hitung kembali akidah kita, keimanan kita, keakhlak kita, kemurahan hati kita, kemaafan kita. Itu yang harus kita evaluasi sebagai orang yang bertakwa. Takwa di sini bukan terpaku dengan pakaian aksesoris, bukan saja melaksanakan titah perintah Allah dan menjauhi larangan Allah, tetapi mari dalam sisa umur yang ada ini kita evaluasi sifat-sifat orang bertakwa itu. Ada peningkatan atau tidak? Yang saya uraikan tadi, bagaimana akidah kita, bagaimana keimanan kita, bagaimana kedermawan kemurahan hati kita, bagaimana jiwa kita pemaaf atau pendendam, bagaimana akhlak kita di tengah masyarakat. Itu ukuran takwa kita. Takwa bukan berada di dalam masjid ini, tapi setelah Anda melanjutkan pekerjaan di kantor nanti,
Buktikan Anda sebagai orang yang bertakwa. Ketika Anda menyetir, drive di jalan raya, buktikan bagaimana orang yang bertakwa itu. Dan seterusnya, dan seterusnya. Saudara-saudaraku kaum muslimin yang dirahmati Allah, pada minggu lepas kita telah menelusuri sifat syukur yang ditunjukkan oleh Nabi Allah Sulaiman alaihissalam. Maka pada hari ini kita akan mencoba merenung tentang kesabaran dan ketabahan dalam menempuh ujian, seperti mana ditunjukkan oleh Nabi Allah Ayub alaihissalam. Nabi Ayub alaihissalam merupakan salah seorang nabi yang telah dikurniakan oleh Allah dengan kekayaan dan kemewahan. Namun kekayaan tersebut tidak pernah menjadikannya sombong, angkuh dan takabur. Bahkan beliau menggunakan kekayaan tersebut untuk membantu orang lain dan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, senantiasa berzikir kepadanya. Saudara-saudaraku, inilah yang digambarkan dalam Al-Quran. Nabi Allah Ayub alaihissalam dianugerahkan berbagai-bagai kurnia, mempunyai harta yang banyak dan anak pinak yang banyak, tetapi tidak takabur, semakin banyak bersyukur. Sebagaimana telah dicontohkan oleh Nabi Allah Sulaiman alaihissalam, ketika berbagai-bagai nikmat karunia Allah yang diberikan kepadanya, dia semakin banyak bersujud. Haza min fadli Rabbi. Ini semua, pangkat, kekayaan, harta benda, popularitas adalah keutamaan yang Allah berikan kepadaku untuk mengujiku apakah aku menjadi orang yang syukur atau kufur. Syukur juga patut kita kaji kembali. Bukan hanya melafazkan kalimat hamdalah, alhamdulillah, tetapi buktikan di dalam perilaku kita. Bukti syukur Anda setelah Anda keluar dari masjid, setelah Anda lipatkan sejadah. Syukur Anda, Allah meminta pembuktian. Bukan hanya setakat alhamdulillah. Alhamdulillah itu hanya sekedar ucapan, tetapi perilaku kita buktikan kesyukuran kita. Kekuasaan, pangkat, gunakan untuk berkhidmat, memberi manfaat kepada umat manusia, bangsa dan negara. Kekayaan, manfaatkan syukur Anda, berbagi dengan orang-orang yang memerlukan. Ilmu Anda sebagai amanah Allah, gunakan dengan sebaik-baiknya, bukan untuk membodoh-bodohi orang lain. Jadi syukur di sini juga berkaitan dengan akhlak. Kembali kepada riwayat Nabi Allah Ayub alaihissalam ini, di mana pada suatu ketika Allah Subhanahu wa taala telah mengujinya dengan menarik kembali kekayaannya. Anak-anaknya meninggal dan beliau pula ditimpa penyakit yang berkepanjangan. Namun Nabi Ayub alaihissalam tidak pernah menyalahkan Allah. Beliau menghadapinya dengan penuh kesabaran dan ketabahan. Dan ketabahan ini direkamkan daripada doa yang beliau panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala yang diabadikan dalam surah Al-Anbiya ayat 83. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ayyuba idz nada rabbahu anni masanniyatur wa anta arhamur rahimin. Perhatikan doa ini saudara-saudaraku sekalian. Nabi Allah Daud tidak meminta sembuhkan aku ya Allah, sembuhkan aku ya Allah, tidak. Tapi beliau merayu dengan kalimat yang indah. Dan ingatlah kisah Ayub ketika ia menyeru Tuhannya dalam keadaan kemiskinan, dalam keadaan sakit yang berkepanjangan. Beliau tidak merintih menagih-nagih Tuhan, tidak memerintah-perintah Tuhan, tetapi beliau merayu. Apa kalimatnya? Ya Tuhanku, sesungguhnya aku telah ditimpa penyakit, dan Engkau adalah Tuhan yang Maha Penyayang di antara semua yang penyayang. Indah sekali doa ini. Beliau tidak segera menagih janji dengan Allah, tidak memerintahkan kepada Allah. Beda dengan kita, baru tahajud 2-3 malam, banyak betul perintah kita kepada Allah. Minta ini, minta itu, minta ini, minta itu. Kalau tidak dikabulkan, hari keempat langsung macet tahajudnya. Saudara-saudaraku yang dirahmati Allah, begitulah kisah yang diabadikan oleh Nabi Allah Ayub alaihissalam. Lihatlah
reaksi yang ditunjukkan oleh Nabi Ayub alaihissalam apabila berdepan dengan ujian. Beliau sekali-sekali tidak menyalahkan Tuhan, tidak menyalahkan kanan dan kiri, tidak mengkambing hitamkan. Oh, enak zaman sekarang, tidak enak zaman dulu. Enak zaman dulu, tidak enak zaman sekarang. Itu rintihan kita. Padahal kalau kita menghadapi sesuatu yang tidak mengenakan hari ini, lihat, today is yesterday and tomorrow is today. Wal asri. Apa yang terjadi hari ini, prestasi hari-hari kemarin, puluhan tahun kemarin, dan juga hari esok, kita segera tentukan pada hari ini. Jangan kita merengek, mencari kambing hitam kanan dan kiri, tapi sebutlah Tuhan, sebutlah Allah, koreksi diri, perbaiki hubungan kita kepada sesama makhluk Allah, terutama berhablum minan nas. Jangan saling menghujat, jangan saling mencaci, jangan saling mengklaim mereka adalah golongan sesat, seakan-akan golongan kita sendiri yang benar, golongan kita sendiri bakal penghuni surga. Ingat, yang kita zalimi, yang kita hujat, yang kita caci maki, itu juga makhluk ciptaan Allah. Jangankan sesama manusia, binatang sekalipun, anjing sekalipun, Allah tidak rela kalau Anda hujat. Allah tidak rela kalau Anda zalimi. Saudara-saudaraku, kalau Allah bisa berbicara, hai si fulan, anjing yang kau zalimi, manusia yang kau caci maki itu ciptaanku juga. Apalagi kalau hujatan tadi tanpa dasar yang benar, semakin menumpuk-numpuk dosa kita, dan semakin tertutup kasih sayang dan rahmat serta pertolongan Allah kepada kita. Saudara-saudaraku sekalian, akhir sekali, marilah kita senantiasa mempunyai prasangka yang baik kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan yakinkan bahwa setiap ujian dan cobaan kepada kita ada hikmah, ada pelajaran, ada rahasia yang mengandung kebaikan buat kita pelajari, buat kita sadari, dan buat kita insafi. Jangan salah seorang di antara kita meninggalkan dunia kecuali harus berprasangka baik kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang diriwayatkan oleh Muslim. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memandu kita, menuntun kita, membimbing kita dalam mencari jalan keluar dalam setiap ujian demi ujian, cobaan demi cobaan, dengan mengurniakan kepada kita kesabaran. Sabar di sini juga bukan menyerah begitu saja. Orang yang sabar, dia mengatasi masalah kesulitannya dengan maksimal, berusaha. Kalau pasrah begitu saja, ini namanya orang menyerah tanpa syarat. Jadi sabar di sini, kita mempunyai kekuatan mental, terus berusaha mengatasi kesulitan yang dihadapi. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. Wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim. Wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza fastaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiru fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina wa Maulana Muhammad. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan katsiran kama amar. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Fa ya ibadallah, ittaqullaha ta'ala fima amar wantahu amma nahakum anhu wa zajar. Saudara-saudaraku sekalian, perintah takwa dua kali diulang, di khutbah yang pertama dan khutbah yang kedua, di setiap Jumat, di setiap sholat Id. Betapa pentingnya takwa ini. Tapi saya minta maaf, sifat takwa bukan monopoli sebagai seorang muslim saja. Orang yang non muslim pun bisa mengambil meraih perilaku takwa. Bukti dalam Al-Quran, ya ayuhan nas ittaqu rabbakum. Jadi Allah memerintahkan untuk bertakwa kepada seluruh manusia. Cuman minta maaf, selama ini kita salah kaprah. Takwa itu di masjid gak pulang-pulang, takwa itu pakai baju koko. Ya maaf. Jadi takwa itu adalah perilaku.
Di antaranya, kalau kita merujuk di dalam Al-Quran dan hadis, bertabaran di situ perilaku-perilaku orang yang bertakwa. Yang pertama, saya ambil contoh yang singkat ini, orang takwa tadi, wa anfiqu mimma razaqnakum, nafkahkan sebagian rezekinya, baik di kala lapang dan di kala sempit. Orang takwa itu sifatnya pemurah, dermawan. Orang takwa itu siapa lagi? Wal kaziminal ghaiz, mampu menahan, mengawal rasa amarah. Bayangkan kalau marah di ceramah, bayangkan kalau marah di atas mimbar, takwakah ini? Menghujat di atas mimbar, takwakah ini? Yang ketiga, wal afina 'anin nas, orang yang bertakwa itu walau bagaimanapun disakiti dan dizalimi, pintu maafnya lebih besar. Dia memaafkan karena mengharapkan kemaafan dan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Orang yang takwa tidak ada dendam. Maafkan istri Anda, maafkan kawan sekantor, maafkan siapa saja orang yang pernah menyakiti kita, karena kita ingin mencapai derajat sifat-sifat takwa. Innallaha yuhibbul muhsinin. Sesungguhnya Allah mencintai orang-orang yang berbuat ihsan. Ihsan itu bukan waktu sholat saja, seakan-akan Allah melihat kita. Tapi kalau tidak bisa, yakinlah Allah melihat kita, kita tidak bisa melihat Allah. Maksudnya ini bahasa simbolis, metafor. Orang yang bertakwa itu di mana saja dia berada, baik dalam keadaan sendiri maupun di tengah orang ramai, dia merasa kehadiran Allah Subhanahu wa taala mengawasi tingkah laku perbuatan kita, baik zahir maupun batin. Orang yang merasa macam ini, dia akan serba berhati-hati di dalam hidup. Sebab banyak kita merasa ada Allah ketika di tengah orang ramai. Tetapi begitu sendirian, sholat pun kalau di tengah orang ramai berbeda dengan sendiri. Kalau di tengah orang ramai sembahyangnya panjang-panjang, tapi begitu dalam kamar sendirian karena merasa Allah tidak ada, qul huwallahu ahad dibagi dua. Lepas Al-Fatihah, Allah, qul huwallahu ahad, Allahu samad, langsung rukuk. Rakaat kedua, lam yalid wa lam yulad. Ya. Doanya pun cepat-cepat. Tidak ada seakan-akan Allah ketika itu. Nilai takwa itu justru dikala kita sendirian dan sebatang kara. Di mana? Buktikan akhlak-akhlak orang yang bertakwa. Ala sallu wa sallimu ala nabiyil mustafa, faqad amarana Allah bidzalika haitsu qala fi kitabihil aziz. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Wadallahu ma'anil khulafa'ir rasyidin muhtadin Abi Bakri wa Umar wa Utsman wa Ali wa an baqiyatis sahabati wa qarabati wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa anna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma adfa' 'anna al bala' wal waba' wal zalazil wal mihan ma zahara minha wa ma batan am baladina khassa wa sairil buldani ammah ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tazakkarun. Wazkurallahal azim yazkurkum wazkuruhu ala ni'amihi yazidukum was'aluhu min fa'li yu'tikum wa la zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis shalah. Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'alas salati, hayya 'alal falah. Qad qamatis salatu, qad qamatis salah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Lurus, mendidik jiwa kita hidup jujur setelah sholat.
rapat, mendidik jiwa kita untuk cinta persatuan, penuh kedamaian. As-salatu jami'ah rahimakumullah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام. وحينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام. تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتهدي لنا بها من جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفو والغنى. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. دعوهم بها سبحانك اللهم وتحيتهم بها السلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم إنا ومنكم ربنا كريم. Allahumma barik lana fi Rajab
وشعبان وبلغنا رمضان Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadhan واغفر لنا ذنوبنا اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان واغفر لنا ذنوبنا واغفر لنا